Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bit pazarından 5 TL aldığımız şu silikon tabancasını tamir etmeye çalışacağız. En azından deneyeceğiz. Eğer çalışırsa başka projelerimizde kullanacağız. Buna 5 TL sahibiz. Bakalım sağlam çıkacak mı? Hemen başlayalım. Bunun aynısı bende bir tane daha var. Onu da bit pazarından aldım. Onu da tamir ettik. Şimdi kullanıyoruz. Şu an bunların yenisi 30 TL. Yani 30 TL vermek son derece mantıklı değil. Arkadaşlar genelde şu kolu hemen bozulduğu için bunları bozulur bozulmaz atılıyorlar bunlar. Hiç kimse uğraşmak istemiyor. Biz uğraşacağız ve bunu kazandıracağız kendimizi. Çöpe atmayacağız. Gördüğünüz gibi hepsi çıktı. Evet, şöyle çıkaralım bunu. Şimdi kablosu biraz sıkmış. Takmaya çalışıyorum. Arkadaşlar şurası çalışıyordur büyük ihtimalle. Biz bunu test edelim biraz. Kaç dakikanı çalıştırıyoruz. İşte biz alalım. Şu an çalışıyor galiba anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, şu an ben bunu da bit pazarından aldım. Ve bunu da şu an tamir ettim ve çok güzel bir şekilde kullanıyorum. Bunu 2 yıldır kullanıyorum ben. Ve daha arıza vermedi. Hemen bunu kenara verelim. Prizden çıkaralım biz bunu. Büyük ihtimalle ısınmıştır zaten. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi şu an şu bölümü çalışıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ve sıkıntı burada. Şu an şurası kırılmış. Ve bizim buna göre bir tane malzeme bulmamız lazım. Bir şekilde uyduracağız biz bu tarafa. Şuraya bir tane uyduracağız. Evet arkadaşlar, buraya biz bir tane vida yerleştireceğiz ve vidayla kontrol edeceğiz. Şöyle gösterelim. Önce biraz sıcak su sıkarız. Oluyor arkadaşlar. Şu an kurumasını bekleyeceğiz ve montajlayacağız. Tamam. Şu anda biraz sıcak silikon sıkalım ki hiç hareket etmesin yerinde.
arkadaşlar şu an bunu da biraz sıklık silecek silikon. Şimdilik tamam. Biraz kurutunu bekleyelim. Biraz kuruttuktan sonra kapatacağız. Evet arkadaşlar şu an bu şöyle oldu. Şu an şurasında silikon doldurduk tam olarak. Buradan sıkmasını önleyecek. Burası rahatlıkla oynayabiliyor şu an. Devam ediyoruz videomuza. Şuradan taktık mı? Tamam, böyle oturdu zaten. Şimdi boyayalım. Evet, bir tane nesi eksikti. Şurasını eksik yapalım biz. Çünkü içine bir tane koyduk. O kadar sıkıntı etmez arkadaşlar ya, fazla sıkıntı olmaz burada. Evet, şu an bitti bu. Şu an çalıştırmaya başlıyoruz. Fişi takacağım. Taktım. Şu an fiş takılı durumda. Biraz bekleyip göreceğiz nasıl çalıştığını. Isınması biraz uzun sürebilir. O yüzden ben burada videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ısınmaya başladı gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş ısındı. Şimdi yavaş yavaş çıkartıyoruz silikonu. İş. Şu an yavaş yavaş ısındığı için yavaş yavaş silikonu çıkartıyor. Bunun biraz daha ısınmasını bekledikten sonra daha iyi silikon vermeye başlayacaktır. Şu an geri çekiyor yine. Sonra bastığınızda silikon gelmeye başlıyor zaten. Şöyle. Aşağı videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.